Te more honde tara, mui bile duty no gottung ar duty an bile mui bon gottung, te resign bile didung, aro maribak pidibak jodi mui bile duty gora jang. Te olor guri royong mui, je mui mane iye no gorong. Ranjana do direct hoide habojot bile ligidung, sidibe ora bile didungoi, mui ecchettun duri duty no gurim ar gurinei ai de, te mui siyen no manong hine lai, resign no dong hine lai. Last Ranjana hi hoide real politics power bile te ekko hello goda guri hotte ai de. Politics power hi jinis bile mui bile hobor pang no pang. Te bej na mui bej bile ai de. Te hoide iye sire bile te stamp paper habor ligibo, ADC re ligibo, DC re ligibo, CDPO re ligibo, aro MLA sir ore bile ligibo hoide ai de. Te siyeno poredi aro mileunore hoide mui bile duty, next day duty jodi gora jang bile sulot duri bile more sejere dak, aro bile mari dak pidi dak ai de. Ju ju patturu turu, mui Tejang Chakma. Ecche je bisoyan mui hobatte ecchong, siyan Arunachalo Changma unotte ekkan gombhir bisoy. Ejan ghotona ona usit noi. Gelle bojor June majot Josnapur adamottun Surjo Devi Chakma, te ta adamor ekkan Anganwadi centerot Anganwadi worker ijebe appoint oye, proper selection process-o maddhome aro interview dena pore. Hintu tar Anganwadi worker appoint ona ane tatte ekkan obhisap oye. Te continue hoyekjon adamo leader-unottun harassment gora heye, tare dhomki don, ta family aro ta nekkoreyo dhomki don. Karonan olode tara sanne Anganwadi worker-or je sagoriyan peye, siyottun te resign dido. Te ta bodoli tarar posondo ekjonore se sagoriyan didak. Hintu Surjo Devi Chakma te duly appointed oye hinei tara hoda no mane. Te no mane hinei tara tare aro ta family-re harass gocchon. Dhomki hana pore case dediyo oye. Ta safety-tte Surjo Devi Chakma Diyun thanat jane thoyegoi. SP-reyo janiyegoi, hintu hono action no oi. Se bade Surjo Devi CBO-sunoreyo approach gocche, tarattun-o help no pai. Jodio hoyekjon leaders-e tare morally support gocchon, ba jiyen te face gorer siyen thik noi hoyon. Hoyekjon manje tare Chakma Development Foundation of India, CDFI-re approach guribatteo suggestion don. Se pore Surjo Devi Chakma CDFI-re approach gocche sahajjotte. CDFI tare ekko help gorer. CDFI ta case-an take up gorana pore recently Anganwadi center-an jiyen bejalotte bondo pori elo, sorkare reopen guribatte order diye. Surjo Devi Chakmareyo duty join guribar order ecche. Duty join gurinei hoyek din gurogun Anganwadi center-ot ecchon. Se pore ejana bondo oye. Karon olode je hoyekko adamme leaders ar tarar supporters-une jigune surut bejal gocchon, sigune gurogunor ma bap, guardian-unore gurogunore Anganwadi center-ot di no paribatte hoyon, mana gocchon. Ei bejalanot sigon gurogune, lactating mothers aro pregnant women-une ICDS benefit panattun bonchito guri agon hoyekjonotte. Question olode hoyekjon manje tara mon posondo manjore Anganwadi sagoriyan di paribak bujo. Sagori honna pebo siyan do sorkare decide goribo de. Jigune bejal gotton Anganwadiyan solibatte no dedon, tara do sorkari hamot dega jatte bada dedon. Ei ghotonan do laj gore para. Tumi bekkune hobor po Arunachalot Changmaune sorkari sagori no pan. Bana ama milegune Anganwadi aro ASHA worker-or sagori pan. Siyeniyo Changma area-t bana. CSA adamo leader-unor Surjo Devi Chakmare je qualified age aro proper selection-o maddhome te sagoriyan peye, tare encourage gorana usit elo. Hintu tara bejal guri guri agon ejo song. Surjo Devire ta family ta nekkore dhomki don, harassment gotton. Tarare socially boycott goribaro sadon. Iyan do bari dugor hoda. Issue-an serious age. CS Chakma reporter-e Surjo Devi Chakmare request gocche de ei case-ano bisoy suruttun duri ejo song detail te ekkan video banenei hodo. Karon ei bisoyan bek Changmaunor hobor pana usit. Honna bejal gotton sigun honna, siyan bekkunor public-or janana usit. Tara se haman hitte gotton. Case-ano detail janibatte Surjo Devi Chakmar video bor sebar ba sunibar hojoli thelo. Sejot aro ekkan hoda hoinei ei report-tan mui sej gurim. Amar do balukko organizations agon, tarayo hobor pan Surjo Devi Chakma jiyan face gocche ba gorer siyen thik noi, hintu tara boldly tatte dare no udon, sedak je tara pari lakkun, se baddo oinei Surjo Devi Chakma CDFI re approach guri peye. Tobo CDFI Surjo Devi case-an lobar akkor local level-ot hono settle oi nahi try gocche, hintu siyen no oi. Tumi ekku Surjo Devi Chakma video an suni pariba, bekkunore aro ekkola juju. Juju patturu turu, mui ole Surja Devi Chakma, te mui ole Josnapurottun, ikkunu mui Anganwadi center-ot tribot, Anganwadi worker ai mui. Te ecche mane hoi ekkan hoda clarification gora ecchonge ai. Te ama Josnapuranot ei Anganwadi belai lonei bohut jagluk soler, bohut chorcha soler, bohut bejal soler ai de. Te ei sette mane mui iyot detail guri hoi ekkan clarification gurim, hoi ekkan clarification gora ecchonge ai de. Te mui ole mane May majot mane submit gocchong de application, mo biodata bekkani, se loge phone number dibe, te email address bekkani di ecchong ai de. Prai ek mas poredi te mor call ecche, te mui prai se moddhedi huriyo pellong, mui mane application submit gocchong guri, mor call o ebo gurinei mui mane ajayo no gorong ai de. Te 25 June majot jekke call ecche, ekka excitement o elung, hujiyo elung de. Ekka mane abada guri call ecche jekke, hitte ham do ham, sigon ok dangor ok, hitte amar ole mane ghor bodi sigon ham oleyo je jodasto de ano bare jene hono ukko mane housewife bare jene hono ham guribar loi noi. Sei 26-ot mui interview-tte jang, interview-tte select oyongoi. Ami te prai total tinjon candidate elong, te ukko candidate ole mane barottun hombe inaottun ai tara center-ot te jiyede ai. Te ami ole Josnapurottun center 3-otte dijon ami, Ganga Chakma aro mui. Te siyot interview didai amare belle song bacche thebar oyon, belle interview bacche roi, te interview jekke result-an don, result-an didai te Gongare dakkon first, Gongare didai, Gongare dagi dugai te more dakkon, more dagine te more honde, "Tui select oi, Suri Chakma gore select oi, bahut gome interview doj." Te se poredi te process oi jai, mane hi hi signature gora pore, hudu hudu gora pore, se process ani mui gocchong. Guri gura siyot te Ganga mane hoide, "Madam te hingiri pebo, te do ittun noi, te do barottun, ta document ani golti, ta document ani false," guri hoide ai de. Te mui honge, "Madam, mo document hono false nei, mor ole jormo Josnapurot, mor bap ma Josnapurot, goro mor Josnapurot, mui Josnapurot agong," guri hoyong ai de. Te honge mui, "Madam," honge, "tumi bicchonno ole sei pariba go, mo ghor dor bek sidu age. Te document ani tumi check goro, original na nokoli, me ye baba document ani." Te bekkani sami gurinei jekke madam-o mane bekkani diginei hobor pelo sekkene te madam-o Gongare hoye, "Tar do bekkani document okay age, tui hingiri false hocche?" gurinei tare ekkena mane hoi ekkan hoda hoyon, hoi ekkan hoda honei te siyot rage more hi hotte, "Adamot ele bile hangama obo, hangama bile solibo," gurinei hoi ai siyot elode ai de. Te siyot ele suli hoi ai te elo. Te amiyo elong. Te sittun rot diden prai 4:30, te idu 5:30 lumigi Ranjanore call gocchong ei ai. Ranjanore call gurinei se poredi Ranjane pick up gocche, pick up gurinei hoide mui meeting-ot ang, busy ang. Te mui honge da ekka free ole more call guri, te tollo hoda age. Te habidi call-lo. Call-lo habi dinei mui 8ta song prai ret bacche royong, call no eje, te mui aro call gocchong. Call gurinei te pick up no gore, di pola call gocchong, te mui bappunge ekka busy age bol, hi karone, te more free ole call guribo, hintu pick up no, iye, call no gore de more de, te call no gurinei, te next day mui mane joining report-an mui submit gora jeyong 27 June mas de, te ICDS office-ot ai, Diyunot. Te submit gora jeinei je, te siyottun te mui ettegoi Ranjanore dekkong garit guri mane tara jadon de ai, hudu jadon siyen hobor no pang mui. Te Binnumogi Chakmare dekkong helper bore, te siyot dekkong Notun Bikasore, assistant gaonbura headman-o elo Robi Kumar Chakmare. Te tara ji jadon de ai. Te mui belle te mor call ecche office-ottun, bile to against-e complain ecche, bile tui bile Josnapurottun noi. Te aro honde character bile mor harap, mui bile somaj no dong gurinei se guri complain donne de ai. Somaj singiri no detten, baba ole 22 bojor song baba ekko private school-ot teacher elo. Se bade baba tinno gaonbura town song mane writer elo. Te amare do ei jabot hono jone no hon mane somaj no do gurinei ai de. Ei haman mane Anganwadi hamanone mane se hodani hodon de ai. Te character hingiri mor harap olode. Te ei jabot more hono jone hi golti gotte dekkon nai, hono jone proman di paribak nai. Just ei hamanotte more character assassination gocche udi Ranjane gaonburabo. Te igune assistant gaonburabo Binnumogi. Tara hoi bilene mui no ole olo. Se bade aro ghor dor mor idu age, bekkani idu age. Mui hene baro manuj olungi. Te siyen do gelogoi. Iyanot tini bura no ejon. Adamot jenei manipulate gora docchonne adammeunore ai de. Adammeunore misguide gorana. Te mije mije mane hona. Te siyeni ai de. Te 1 tarigottun dhuri mui join gocchongoi duty de. Te 1 tarigot duty gocchongoi, 2 tarigot duty gocchongoi, 2 tarigot mane Ranjone iye helper bo mobile ano thorodi more, mo loi hoda hoye, more hoide resign bile de guribo de ai de. Te resign de guribo hoi bana. Mui hissu no hong, reply no dong. Te next day 3 tarigot mui duty gora jeyong aro. Senne tin ser jon mile etton, se picche picche Ranjonore degong mui, aro hakko moredi hoyekko member degong, se poredi assistant gaonbura ejer, gaonbura ejer, te 10-20 jon manuj tubeyon, 10-20 jon manuj tubenei more honde resign bile di dung, haman di resign di dung. Te mui honge hi karone resign dim, more judi hono golti pode oi, hono mane mui pore no janile, hono judi more false pele tumi sekke more hoyo na, hoyong de. Te iyot do mui hono golti no gorong, hono hissu no gorong, te mui hi karone resign dibong se hoda honge mui de. Te siyen hone hoi, te se poredi more honde tara, mui bile duty no gottung, ar duty an bile mui bon gottung, te resign bile di dung, aro maribak pidibak judi mui bile duty gora jang. Te olor guri royong mui, je mui mane iye no gorong. Ranjona do direct hoide habojot bile ligi dung, sidibe ora bile di dungoi, mui ecchettun duri duty no gurim ar gurinei ai de, te mui siyen no manong hine lai, resign no dong hine lai. Last Ranjona hi hoide real politics power bile te ekko hello goda guri hotte ai de. Politics power hi jinis bile mui bile hobor pang no pang. Te bej na mui bej bile ai de. Te hoide iye sire bile te stamp paper habor ligibo, AD sire ligibo, D sire ligibo, CDPO ore ligibo, aro MLA sir ore bile ligibo hoide ai de. Te siyeno poredi aro mileunore hoide mui bile duty, next day duty judi gora jang bile sulot duri bile more sejere dak, aro bile mari dak pidi dak ai de. Te se pore hoide ai de. Te siyot guri main gurine mane iye onno jonune do hom hoda honni, mane adammeune ai de. Main gurine honde siyot Songsa Duri, Santona Chakma, Ashish Chakma, igun main un ai de. Te iyot siyot headman no age, assistant gaonbura bo age, ei Ranjona igun main gurine ai de. Aro helper bo Binumui Chakma, igun main ai tara, tara honde ai se jinissani de. Te adammeun do innocent, tara hi, tara mane doran lajan. Te hitte tara aro politics power, te se karone mane tara mane olor guri thande ai de. Set guri hone oi te mui mo safety anotte mane ekkan FIR di toyong goi de. Thanat FIR di thone toi, te 7 tarigot aro general meeting oye. 7 tarigot general meeting one oi, te siyot hi goron tara? Di pokke siyot intellectual mane hoyekjon manuj ela, te do pokkettun hoda sunine se, sunine ex gaonbura boyo elo, Purna Sen Chakma, te do pokkettun hodani sunine tara hi gollak te siyot, iye, ex gaonbura bo Purna Sen Chakma hoide toma panchayat to MCT tun duri siga puribo. Te tumi tare no durine jodi process o golti pode oi, tare no durine tumi CDPO ore doro goi na, se guri hoide ai gaonbura bo de, ex gaonbura bo ai. Se poredi aro 26 July majot meeting oye Anganwadi center-ot, aro siyot mane appointment process-anot mane jodi golti ole mobibo hoide ai. Te tumi process-ore dorogo na, appointment mane honna di sibere dorogo tumi. Te mo bonor hi golti de, te do hi mane ham toga, ham lage, ham togeye te ham peye. Interview loibo, interview loi, appointment dibo, appointment di, se guri hoide ai de. Te siyot hone oi te Ashish Chakma khirki buni dang, dang, dang guri khirki baje der de egor mane iye gurinei. Te siyot te puro jempai mane barettun iyen ubon hor ai de. Te hoide siyot amare bile gorot ene bile habibogi, maribogi, pidibogi bile de Ashish Chakma holode ai de. Te siyot mo bebo hoide barettun hoda no hone bidire ene tui hi hobalak hogi na. Te siyot assistant gaonbura bo mo bebo dene angul puro dege dege hoda hotte ai de. Te mo bebor iyot ekka ga oye, iyot ga one te mo bebo mane ta safety anode mane angulo ini guri hadatte ai de. Hadene siyot Ranjone direct mo bebore ene gottonat durine bare nigiledi. Te bare nigiledene te mo bebo te siyottun bare nigilegoi, nigilegoi gorot ecche te. Hitte amar ono siyot jaguluk guribatte ami no je, hanganga guribatte no je ami, ami do just solution otte mane. Te siyeno mui mane meeting otte gurinei hobor no pang ai de, tara more noyo jananne hissu. Asolotte mane supervisor bo gaonbura bor hoye parapang, te helper bor hoye parapang, hintu more no hoide, mui siyeni hissu hobor no pang ai de. Te siyot jeinei te mui mane hobor peyonge tara minute of the meeting bile toyon de gurinei ai de. Te ei siyot mane present mane hukkun meeting ot elak ai de, tara sign olone loi. Te next day aro Ranjone mane jiyede ai de CDPO bo do. Te amiyo mane jogacche sindi next day mane meeting o hona poredi next day jiyede nahi CDPO bo loi mila ai de. Te hi oi hi noi siyen hoi ekkan hoda mane hobatte janibatte jiyede nahi. Te se Ranjonore, gai Ranjonore dikko di, gai Ranjone jaide mane te siyeni submit gora ai de. Ukko adamme nei, ukko ta loge hono jon nei de. Te ekkore mumi oye ami talloi. Te aro bana ek pola no ami tare mane bar bar, bar bar singiri degi ai de. Te ye gai jaide CDPO bo do mane siyeni submit gora ai de. Ukko adamme no jan. Te se poredi tara mane aro iye gocchon, 29 July majot de FIR donne de ama against-e, amar hissu golti nei gurinei. Te ami sen hobor penei ami hi gocchi, amiyo counter FIR ekkan di goi de, counter FIR an dinei di, te hissu action nei, mui aro mane OC bo diyo mane di tin bola mukkettun diyo janeyongoi. Hissu action nei, hissu mane iye nei nalai. Te mui hi gocchong, SP do jeyong. Te SP do jeneyo mane hissu action nei de ai de. Te se karone mui hi gocchong, Otulore mane APCSU team-ore janeyong, JAC team-oreyo janeyong mui. Te CCRCHF-oreyo janeyong mui. Te se poredi aro Mohila Somitireyo janeyong, Mohendro loiyo hoda hoyong. Te Mohendro loiyo hoda hoyong, Drishyamuni loi hoda hoyong, hoda hoye mane tarayo mane igune jatte mane Ranjone political-ot mane background-ot age jokke, te tarayo mane settok mane iye no goron de ai. Te se karone mui mane satisfaction no onei mui hi gocchong, CDFI do jeyong. Suhas uncle loi hoda hoyong, Tejang uncle loi, te sitto mane ekka gom response peyonge ai mui. Onek jonottun do ene do help peyong. Help peyonge hintu mane political power-ot age Ranjone, te aro political pressure-o karone mane setto mane tara mane iye guri no paron de ai, hi hom mane se jinissan ai de. Jetto mane help guribar mane mui mane satisfied no onge ai, tara mane jetto mui expect gocchong setto mane no pange ai de. Te tarayo mane ekka political background-o karone doran de ai, political party-t age jokke je. Te sette mui CDFI do jeyonge ai, te CDFI do jene je setto mane gom response peyonge ai mui. Te ikkunu mane CDFI mane mo case-an handle gorette ai. CDFI do jekke mui mane jeyong sekkattun duri te mane ekkana mane hi hobo, ekkana adamot mane bejal goranan hom oye, hintu hom oye de sotto, hintu je mure mure jinissani soli age ni. Te CDFI do jekke jeyong, te reopen guribar direction don hintu center bo ai de. Reopen oye di din song guro ecchon iskulot, di din song guro iskulot ene se poredi aro ikkunu ekjono guro no etton, hi karone no etton. Je sunnonge mui Ranjone bile mane aro meeting gocche nuo gurinei mure mure, jate mane guardian-unore mane mana gorana, iskulot mane gurogune no ejana, ta icchottan bile no tebo, ta icchottan bile baje no paribo nole, guroguno adot bile ta icchottan mane age. Te iye guardian-uno adot bile icchottan tar baje dibar ai de. Te se guardian-unore mane gorottun phone guri guri mane manipulate goron de ai, ikkunu di no badana agan de. Ekko ekko yo guro no etton. Te ebo song se bejalan mane guri guri agon de ai de. Te adamme une tara hitte doran iyot mane hono adamme mane involve nei, hintu iyeni bekkani Ranjone gorotte ai de. Ranjono dara ei jinissani otte ai de. Te adamme une hitte doran mane hitte tara hoda mane sunon ai de. Hi karone iye mane tara hoda mane doran iye guri pan tara loge loge. Mane karonan olode mane tara political power-ot agon do, political background-ot agon, tara je political party je agon, se karone mane hitte ama Changma ani ole innocent to, te ekka mane iye ole tara doran, ecche office-o nogorot jana, ecche indi undi jana, siyeni ole tara doran, se karone mane tara olor guri agon. Te parents-uniyo gurogunore mane pade no don. Te jekkene mui gorot mane aro hoyekjon mane gorot jeyong, parents-uno do, te jene jei. Te siyot honde mui mane jekke detail-ani maga jeyong hitte amar ole mane siyeni mane Poshan Tracker-bot mane ukko mane Anganwadi apps dole Poshan Tracker guri siyot mane amar mane siyeni iye gora pore, tula pore, update de pore de ai. Te siyot update tekke mui tarattun document makkong go, tara mane detail-ani makkong go, detail-ani magine tara hodon de ami do mane binno mugere ini submit gocche, binno mugere di gurinei ai de. Te se guri hon de ai. Te se gurinei diye hoi ekkan gorot jeinei je bekkune se jinissan hon. Te aro guronor hitte no pade ole je hon de mane tara mana gocchon, amiyo dore bore hingiri mane padebong se hoda hon de ai de. Te hoyekjone hoyon hintu tara honnanganiyo hobar doran iye goron ai de. Sette mane akkendiyo ebar no san tara thana thana jebar doran. Next day jekke mui jeyong binno mui gidu binno mui ore hoyong goi, mane mui do parents uno do jene je tara to nangan hon, tore bile bekkani detail ani donni, te tui hitte no tulor guri se hoda hoyong mui de. Te hoide hon bile adammi une bile more bile no anonne madam, more mui bile jabottori madam tarara bile detail ani no dibak guri hodon de ai, hotte ai. Je eye binno mugi. Ese mui siyot hongotte hono mane adammi unor hono iyot involvement nei, innocent adammi, tara hono hissu hon no pan, sette tara guronore padeyon. Te guronore jigun padan, se guronore tara bap ma-unore jene je mana gorondoi, tara mane manipulate gorondoi. Iyot mane main gurine mane helper boro bohut role agede ai iyot de. Helper boyo bohut mane iyot mane jaglokkani gorer Ranjono loge loge. Iyot do mui fight gorongotte mor hono golti nei, mui hono harore hoti no gorong, harore hono mui duk no dongor. Thik age, mui ham toge, ham lage mui ham togeyong. Mor ham lage nole mui ham togeyong, ham peyong mui. Te siyot hi mui hono jonor do hoti no gorong, hono jonore do mane no marongor, no pidongor, haro pedo bhat do hari no longor do mui. Te mui hitte lajedung doredung, hi karone mui lajedung, hi karone mui doredung. Ek dagi bile more honde de, noyo lajang bile, noyo dorang bile, samra banyo mui bile berangi ai de. Ese mui hobar sange mui ei doro lega pocchong oni, te baba more tenga horoj guri guri poreyede. Sale mui ei jinissanan mane olo guri thebatte baba more lega sigede na poreyede oni. Te lega sigede poreyede rule kanun hobor pebatte do oni. Sotto mittegan do jani paribatte oni. Judi sotto mittegan hobor peba judi ami olo guri thede oi, te ami olo guri ecche thebong, te amattun mek hi nang hoide innocent manuchchune hi guri thebak, ei hi guribak tara, jigun nahi lega pora yo hobor no pan, jigun nahi office ale hono mane hobor no pan, hundi office, hundi thana. Te aro Ranjone hitte te ei jinissani gore mui hintu hobor no pang. Te ettur judi Ranjone mane tole puri parede, ekko te political party manuj onei oi. Te ei jinissani te judi guri parede oi, te ekko leader onayo jokkota noi de, tar leader thanayo hono jokkota noi de, leader goranayo tar hono mane jokkota noi de. Mui hobar sange ai de. Te aro te bile challenge gocche de, more bile jabottore mane haman, ei haman bile more bile appointment an bile cancel guri di no pare, mui judi bile jabottore resign no dong. Te bile judi se jinissan judi challenge gore no parle male te bile party-tun bile resign di dai bile iye Guwahati bile thamogodi. Te misuse gorette mane political power an misuse gorette ai de. Ese mui hobar sange bap bei bon lok hudu hudu ago tumi ecche Mizoram, Tripura, Arunachal, ecche Subansiri honna na ago idu Changlangot tumi so babi so. Ranjan Chakma judi ettur judi tole puri parede oi, te ekko pora likha manuj onei, ekko political power-ot tenei de, ei jinissani judi guri parede, amare, ami tare mane ekko leader manana jokkota nei, jokkota noi do oni. Mui ecche mane hostel-ottun ecchong udi 10-12 bojor olunge adamanot agonge de. More hiyo jone mane tui gurine hono jone hoi no paron de ai de. Ei Anganwadi hamanone Ranjone ebo te 1-1.5 bojor olo gidi de, ecche de adamanot de. Adamanot ecche duri hi nang hoide suk santi nei perai. Adamanot hi nang hoide jagulugo sristi oi jeyegoi de ai de. Indare guri hoi ekkan mane hoi jangotte ai de. Duteli no hom, aro age bohut age hobar, hintu no hom mui de. Adamot hi nang hoide sigon guri hamanot de tui sa Anganwadi hamanot te involve oyede. Te do UP mane UP solve guri di pare oni. Te ekko political iyot tenei te, te iyot involvement oyede, involve oyede te nije de. Mui do mane babonge ai de, te judi ekko gom political power-ot jokke age, ekko judi gom te leader odo, te judi ta leader quality-an judi thedo ai de, te aro ekkan Anganwadi center magi pallun de, ani pallun de ai de, hitte ama adaman biret dangor do josona purana ai de, ese te mui honge, te do ama adam development atte te aro school ekkan ani parede, jate ama adaman mane biret guroyo bej oni te ani parede. Te mui hobar sange ai de ecche te hon dokke ekkan dol nei ham gorer ai de. Jibe nahi 5 pass sibere te mane support gore, jibe nahi graduation gocche sibere te support no gorette ai de. E sige mane ei jinissani more gorette ai de. Aro mo bamma, mo beyore, mo negore dhomki donde tara, mui bile resign didung, mane ei Anganwadi haman ai de. Resign bile didung, dhomki donde tara. Ege ege phone guri guri hoyon de. Hakke gamrobo phone gore, hakke Ranjone manje toron di de. Manje toron di phone guri guri monek gore. Egor monobor, ek pola noi, di pola noi, bar bar, bar bar dhomki donde ai de. Honottuni bure no jan do, ese se toroni mane more mane mui resign didung ai. But mui seni mui no dorang, no lajang mui seni. Aro iyot Notun Bikash assistant headman no ai de, te iyot bohut role play gorer ai de. Iyot ole te ole ekko mane hi hobo, call guri guri ekko ekko guardian-unore mana gocche de ai de, iskulo guronore di no padana. mane hiyore di no padana, sang sale hotte bile mui bile gai gai hoi din mane duty guri parim ai iskulot aide, okko gurine gurinei aide, e senekke aide, te aro phone guri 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 guardian-ore mana gocche, amade hono jone no ejana, te ecche ami mane Anganwadi je Poshan Tracker bo mane detail ani update guri pei, se jinissani no dena de, te amare puro boycott gocchon adamottun aide, puro mane tara puro amare boycott gotton, te plus aro mane hi hobo, amade manuj ejan jan golle sigunore mane bada dena, ei sini gorette nuttun Bikash de, te se loge loge Ranjan, headman-o, Binnu Mukhi, Songsar Duri, Santona Chakma, Ganga Chakma, Ashish Chakma aide, ei uni gottonne aide. Tumi judi mo dokke guri hono jone problem face gorotte oi, hono jone judi victim ode oi, tumi right point-ot judi thagode oi, hono din noyo lajeba, noyo doreba, tumi sottoganot soliba, sob somoi manjore mije mije no bajeba. Hi tara mone hole officially hi nang hoide strong no odok, hi o tara mone hole officially hi nang hoide, iye connection tok, tara mone hole politically background hi nang hoide strong tok, tumi noyo lajeba, noyo doreba, tomar right point-anotte tumi fight guriba, tomar dignity-an tumi bajeba, tomar self respect-anotte, tomar self defend-anotte tumi hi nang hoide fight guriba. Ecche ama Chakma somajot ekko dol NGO age ecche, iye, CDFI. Suhas uncle age siyot ecche, Tejang da age. Tara hono jone help no ole tara tomare help guribak, tara loi tumi contact guri pariba, tara loi tumi free frank guri hoda hoi pariba. Ei durone mane hono judi mor bhul bedana oi thadi o more maf guriba, ar hono judi mor hoder golti ole more ekkana maf guriba de ai.